Ayana igama ngiyazalwa kwidolophu yaseMampondweni eLisikisiki. Disizwe ke umntwana kaThixo, ndiyamthanda kakhulu uKristu Yesu waseNazaretha. Amen. Kodwa ngokuhlala ndilapha eCawa ePort Alfred. So siphuma ke kula branch apha ePort Alfred egameni kaKristu Nazaretha no Mr Mangi lo ebeqhuba kubulisa apha. Bakhona ke losise sihamba nababathathu bangcwele, ngicela baba ngenyawo bake bawave izandla nje ngegama likaJesu. Hallelujah. Asibashale izandla ngegama likaYesu. Amen. Praise the Lord. Ngicela ke siyabeni siyene ezulu lenkosi. Sifunde nje incwadi yokumkani besibini. So funa incwadi eziyi2, incwadi yokumkani besibini chapter number 6. So funa verse 1, sifuna verse 2, 3, siyofuna verse number 4. And then siphinde siyofunda futhi incwadi kaSamuel wokuqala chapter number 6 sifunde uverse number 7. Kodwa ozofundela uzoqala kwincwadi yeKings zesibini, 2 Kings chapter number 6 verse number 1. Cela afunde ke esayifumene egameni likaKristu uYesu waseNazaretha.